Nā Tahiti Tourisme e faʻanaho teie rururaʻa matahiti. E ʻua tītau mātou te mau taiete, te mau taiete e rave rātou te ʻohipa i roto i te fāriʻiraʻa manihini. E tē vai ra te mau tiʻa atoʻa nō te ao nei, e ʻo rātou e tuatāpapa te mau rātere i ʻō Tahiti nei, e tōna mau motu. E ʻua tītau mātou te mau taiete, te mau hōtēra, te mau hōtēra ʻutuāfare. E faʻafaite mātou te mau rāveʻa, te mau ʻohipa tā mātou e rave nō te faʻatianiani tō tātou fenua. E mea faufaʻa nō te mea e ʻua maraʻa te mau nūmera, e ʻua mātou, tē vai ra te mau taiete e faʻatupu tā rātou taiete, tē vai ra atoʻa te tāʻatiraʻa, e rave rātou te mau ʻohipa nō te pāruru tō tātou fenua. E mea faufaʻa teie mahana, te fāriʻiraʻa rātere.